Atua Lona Agaga Paia i Lana fanau. Tatou ifo ma faamaualalo i luma o le Atua e ala i le tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, i le Suafa manumalo o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou ifo atu i ou luma i lenei itula o lau Sapati Paia, matou te faafetai atu i lau afio i lou alofa. Faafetai Tama i le toto taua o Iesu Keriso i Kalevario. Galuega a le Agaga Paia e ala mai i lau upu i lenei taeao ma aso uma o lo matou nei ola. Faapena foi au o le lagi, matou te ole atu ia e faatasi mai ia te i matou, ina ia faapea ona matou sailiili i lau Afioga i lenei Sapati, maua se mea aoga, ina ia faapea ona faaaogaina e tuputupu tele, e fai ma fatu, e ola i finagalo ma loto, tuputupu atu i le ola, i le ola e faavavau. Faamomole Tama ia fetalai lau afio i lenei Sapati, ia faalogologo lau fanau ma lau auauna. I le suafa manumalo o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. I le faaaliga o lau mataupu e 14, i le feau a le agelu muamua, fai mai, ua faapea atu ma le leotele, ia outou mata'u i le Atua, ma avatu ia te Ia le viiga, auā ua oo mai le ituaso o Lana faamasinoga. O le feau lea a le agelu muamua, e tolu agelu o lo o faapea ona faatofaina e le Atua, faaata e le Atua le avena o feau, le aveina o feau e tolu i le lalolagi. A o le feau a le agelu lona muamua o lo o tautala i le faamasinoga. Ua oo mai le ituaso lea o le faamasinoga. O le faamasinoga, a tatou suesueina le faamasinoga a le Atua, tatou te maua le tali mai le fale fetāfa'i. O le tatou mataupu lenei itulā o le Sapati o le Atua, o le fale fetāfa'i moni. Amen. O le a le tatou mataupu lenei Sapati? O le fale fetāfa'i moni. O le a le taua o lenei mataupu? O le taua o lenei mataupu, e a foi, tatou te manino ai i le tele o i latou ua fai lava a latou fale fetāfa'i, ua fai lava a latou peristua, ua fai lava a latou sauniga i le lalolagi, ona o le malamalama i le fale fetāfa'i moni e tusa ma le Afioga a le Atua. Amen. Pe o isi ekalesia o lo o fai lava a latou a peristua ma latou a patele, o latou epikopo, o latou a faitaulaga, o se faitaulaga, o lo o fai lava a latou sauniga ina ia faapea ona e fai mai latou o lo o tauave i latou lea le aoaoga o le fale fetāfa'i. A o le fale fetāfa'i moni, tatou te maua le tali, tatou toe liu i le Esoto lona mataupu e 25, lona fuaiupu e 8 ma le 9, faafofoga. Ia latou faia foi mo a'u se malumalu, ou te nofo ai faatasi mai ma i latou. Le gata i lea, e tusa ma mea uma lava, ou te faaali iā te oe, pei o le faatusa o le malumalu ma le faatusa o ana mea uma lava. E lua mafuaaga na fai ai le fale fetāfa'i ona po mavae. Lua mafuaaga na faatonuina ai e le Atua Mose ina ia fai le fale fetāfa'i. Mafuaaga muamua, ina ia nofo faatasi le Atua mai ma le fanau o tagata. At one-ment, atonement, o le toe tuufasiga o le Atua Paia ma le tagata agasala ua faamagaloina e le Atua ana agasala. O le mafuaaga lona lua, e tusa ma mea uma ou te faaali iā te oe, e pei o le a? O le faatusa o le malumalu ma le faatusa o ana mea uma lava. O lona uiga, o le ata lea sa ave e le Atua iā Mose ina ia faia ai se malumalu, e aumai mai le a? O le faatusa o le a? O le faatusa o le mea moni. O lona uiga e pei o se a? Pei o se architectural plan o se fale. Amen? O lona uiga la o le falefetafai lea sa fai e Mose, o le falefetafai o le kopi o le a? O le mea moni. Amen? E fia falefetafai o lo o taua i totonu o le Tusi Paia? Faafofoga, Feagaiga Fou ma lona falefetafai, Eperu muamua, 8 fuaiupu 1 ma le 2. Se i tatou faitau faatasi. O le aano lenei o mea o lo o tautala i ai nei. Mo ia i tatou le faitau sili e faapena, o le ua nofo i le itu taumatau o le Nofoalii o le Silisili Ese o i le lagi. O le auauna i le mea paia ma le fale fetafai sa faatuina e le Alii, ae le o le tagata. Faafofoga, o lo o i ai le faitaulaga sili i fea? I le lagi, i le Nofoalii o le Atua. Faafofoga le fuaiupu e 2. O le auauna i le a? I le mea paia ma le fale fetafai moni, sa faatuina e le Alii, ae le o le a? Ae le o le tagata. O lona uiga, i le Esoto 25 lona fuaiupu e 8, ina ua fetalai le Atua ia outou fau, fausia se a? Se fale fetafai, e pei o le a? E pei o le faatusa. Lona uiga, o le faatusa o le a? O le fale fetafai lea sa faatuina e ai? E le Atua, ae le o ai? E le o tagata. O le a le fale fetafai lea sa faatuina e tagata? Fale fetafai lea sa fai e ai? E Mose. E le gata lea sa fai e Mose ma ai? Ma Solomona. Le gata lea sa fai e Solomona, a o lea sa fai e ai? Lea sa faatuina e le fanauga a Isaraelu ina ua omai mai fea? Mai Papelonia. Amen? Fale fetafai lea sa fai e Mose, e pei o se tent. Ina ua oo i fea? Ina ua oo i Kanana, ona fausia lea e Solomona lea, le malumalu po o le fale fetafai. Susunu e Nepukanesa toe faatuina ina ua ina ua toe omai le fanauga a Isaraelu mai Papelonia, toe fau le isi fale fetafai i le taimi o Nehemia ma le taimi o Esera. Amen? Lea na sunuina e, Mose, e Roma i le tia 70. A o le fale fetafai moni, o le fale fetafai sa faatuina ai e le Alii ae le o tagata. E i ai le mafuaaga faamamafaina ai lea mea. Ona e toatele e failotu i nei ona po, latou te tetee i le mea lea, e i ai le fale fetafai i le lagi. Aoaoga a Desmond Ford, ma e faapefea ona nofo le Atua i se fale i le lagi. Lea sa tui ai ma talepe ai le tele o le talitonuga a tagata i totonu o le tatou Ekalesia i Ausetalia ma le Pasefika ma le lalolagi atoa. A o le upu a le Afioga a le Atua e manino, e i ai le fale fetafai faatusa, ae i ai le fale fetafai a? Fale fetafai moni. O le fale fetafai faatusa sa faatuina e tagata. A o le fale fetafai moni sa faatuina e ai? E le Atua. I fea? I le lagi. O lo o i ai le a? Faitaulaga sili. A leai se fale fetafai, e leai se faitaulaga. Maua mai? O le faitaulaga, o le auauna lea o le a? O le fale fetafai. Amen. New Testament sanctuary. This is the sum, this is the conclusion. We have a high priest in the heavens, a minister of the sanctuary, the true tabernacle. Amen? The Lord pitched and not man. O lo o i le lagi la lea, fale fetafai moni. Eperu 9 fuaiupu 11. Se i tatou faitau faatasi. A o Keriso ua maliu mai, o le faitaulaga sili i mea lelei a Atalii, ua ui ane i le fale fetafai e sili ona lelei ma ona atoatoa, e le faia e lima, o lona uiga e le faia faalelalolagi nei. O lona uiga, fai mai le upu a le Afioga a le Atua, o Iesu le faitaulaga sili, ua afio ane i le fale fetafai sili ma le lelei ma ona atoatoa. O lo o afio Iesu i le lagi, o lo o ia fai o ia ma auauna o le fale fetafai i le lagi. Amen? Christ being come an high priest of good things to come by a greater and more perfect tabernacle. O lo o i le lagi. O fea na alu i ai Iesu ina ua uma ona faamavae ma ona soo? Alu i le a? Nofo i le tuumatamatau o le Tama o le lagi. O le fesili, o fea tonu sa i ai Iesu ina ua alu Iesu i le lagi? Ioe, o lo o nofo Iesu i le tuumatamatau o le Tama, a o fea tonu? Aua o le upu a le Afioga a le Atua, ua fai o ia ma faitaulaga. E le mafai ona i ai se faitaulaga pe a leai se a? Fale fetāfai. Aua o le faitaulaga, o le auauna ia o le a? O le fale fetāfai. Tatou te le o tautala la i le fale fetāfai faalelalolagi. A o lo o tatou tautala i le a? Fale fetāfai moni. O fea o lo o i ai? O lo o i lagi. O fea o i ai Iesu? O lo o i lagi. O le a le tulaga la i ai Iesu? O le a le mea o lo o faia e Iesu? O lo o faitaulaga i fea? I le fale fetāfai i le lagi. Fale fetāfai na fauina e ai? E le Atua ae le o tagata. O le fesili, o fea i totonu o le fale fetāfai o lo o i ai Iesu? I luma o le alofa tunoa? O fea tonu? Mea silisili ona paia, mea paia, mea silisili ona paia. Se tatou vaavaai ia Ioane. Tusi o Faaaliga, lea sa vaai ai Ioane lea. Se tatou faitau faatasi. Na ou faliu atu e vaai i le leo na tautala mai ia te au. Ua ou faliu ona ou iloa atu lea o tuugalamepa auro e fia? E fitu. O fea sa i ai tuugalamepa auro i totonu o le fale fetāfai? Mea paia po o le mea sili ona paia? Mea paia. Ok, vaavaai, fuaiupu 13. Ua i totonu foi i tulaga tuugalamepa e fitu, le tasi e pei o ai? O le atalii o le tagata. Ina ua afio Iesu i le lagi, na afio Iesu o lo o faapea ona fai o ia ma faitaulaga i totonu o le fale fetāfai, ae sa vaai e Ioane o lo o i ai Iesu i totonu o le a? Tuugalamepa. O fea o lo o i ai tuugalamepa i totonu o le fale fetāfai? I totonu o le mea paia. O lona uiga, na afio Iesu i totonu o le a? O le vaega muamua o le fale fetāfai, ina ia fai e ia le a? I aso faisoo. Manatua le ata o le fale fetāfai ona po ua mavae. O agasala e fai i aso faisoo, e faamaumauina i totonu o le a? O le malumalu. Se i oo i le aso lea o le togiola, o le aso o le Day of Atonement, ona sau lea o ai? O le faitaulaga sili ua alu i totonu o le mea sili ona paia. O le maumau o Ioane, sa i ai Iesu i totonu o le mea paia. Amen. Sauniga o aso faisoo. Agasala le tagata, tulivae tatalo i luma o le tama, ona a lea? Faamagalo lea o ana agasala. Mea paia i le fale fetāfai i le lagi. Ina ua uma ona fai e Iesu le togiola, ona toe a? Foi ai lea o Iesu i fea? I le lagi. O au nei o le ala, upu moni, ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui mai ia te au. Amen? Na afio mai Iesu, le tino Atua, i le tagata. Ua fai o ia ma faatusa. Sa fai o ia o le tino, o ia o le upu. O le upu o le logo. O ia sa fai ma tatalo e fai ma faataitaiga ia te i tatou, tatalo i po atoa. Sa ia molimau ma faasuluina atu le malamalama. Le gata i lea, sa ia baptiso ina ia faapea ona fai o ia ma e sui ai e ua le mafai ona baptiso e pei o le pagota i luga i fea? I Kalvario i Satauro. Maliu o ia i Kalvario, ona a lea? Ona toe foi lea o Iesu, fai mai Iesu, afai e te fia oo i le mea o lo o i ai le Tama, ia ea, o au nei o le ala, o au le upu moni ma le ola. Ina ua toe foi la Iesu i le lagi, o le upu a Ioane, o lo o i ai Iesu i totonu o le a? I le mea paia. Amen? Sauniga faaata i ona po o Isaraelu. Mai lona fale faatusa e i ai sauniga i aso faisoo. Lea sa tatou talanoaina. Sauniga o le faamagaloina ae le faagalo. Manatua le Levitiko e 4:29, Levitiko e 4:29 faafofoga. Na te faaee foi lona lima i le ulu o le taulaga mo le agasala, ma fasi le a? Taulaga mo le agasala i le mea e fai ai le taulaga mu. Se i tatou liliu 2 Korinito e 5 fuaiupu e 21. 2 Korinito lona mataupu e 5, a lona fuaiupu e 21. Faafofoga, aua o ia na le iloa le agasala, na faia lea e ia ma agasala, o le sui o i tatou, ina ia avea i tatou ma amiotonu o le Atua ia te ia. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua, aua o ia na le iloa le a? Ua faia lea e ia ma agasala ina ia sui o ia, ina ia sui e ia ia ai? Ia i tatou. Ina ua fai Iesu ma sui o i tatou, ua tatou le toe faia la le sauniga o ona po ua mavae, o le fefaatafai o le feagaiga tuai. Ae ua tatou o nei la i luma o ai? Ua tatou o i luma o le Atua. E ala i le a? E ala i le talo. Ona ave ai lea e le faitaulaga ua faauuina nisi toto o le povi puatanoa ma avatu ai i le fale a? Fale fetāfai, ma sausau faafitu nisi o le toto i luma o Ieova, i luma o le ie puipui o le mea paia. Lona uiga, i le sauniga faatusa lea, ua tatou le toe faia la ma faatinoina sauniga faatusa ia, sa faasino agai i le Mesia, faasino agai i le fale fetāfai moni i le lagi, ae ua tatou o loa i luma o le Atua e ala i le tatalo, salamo ma le a? Ma le faatuatua. Ona tatou tautau lea i luma o le Atua a tatou agasala, ae a? Ae fai e Iesu le togiola mo i tatou i aso fai soo o le lagi. E tautau la tatou agasala, e faamagalo, ae a? Ae le faagalo. Manatua lea, le ata mai le falefetafai i ona po ua mavae. O lo o i totonu la o le falefetafai i le lagi, ia lea, e le record o au agasala ia e fai i aso fai soo. Amen? Ae viia le Atua o lo o faamagaloina pe afai tatou te o i le samo ma le faatuatua e ala i le toto o Iesu, e ala i le tulivae ma le tatalo. Amen? Faamagalo, ae le o faagaloina. E i ai foi le sauniga faauma i le aso o le togiola, lea sa tatou talanoaina. O le aso o le togiola, Day of Atonement, at one mint. Fai mai, o le Tulafono lea ia te outou e faavau, a oo i le 7 o masina, o le aso 10 o lea masina, e a? Faapuapuagatia, aua ne faia se galuega, po o se tagata ese e aumau ia te outou. Aua o le aso lea e fai ai le a? Togiola ma outou e faamāina ai outou, ina ia mamā outou i luma o Ieova ia outou agasala uma. E pei ona i ai le sauniga o aso fai soo, e i ai foi sauniga o le a? O le aso o le togiola. Se tatou vaavaai, manatua le Levitiko e 16 fuaiupu e 5, 8 ma le 9, lea sa aumai ai oti e fia? E lua i le aso o le togiola. Ona ulufale lea o le faitaulaga i totonu o le a? I le mea sili ona paia, le Levitiko 16 fuaiupu 15. Manatua le tatou mataupu lea faatoa uma atu. Ona ulufale lea o le faitaulaga sili, i le aso lea e taua le aso o le togiola, i totonu o le a? Mea sili ona paia, o i la e faamāina, faapaiaina ai le fale a? Fale tafai. Tatou liliu i le Levitiko 16, fuaiupu 16. Levitiko le mataupu 16, le fuaiupu 16, seia paia le fuaiupu 19. A maua, faitau. Na te faia foi se togiola mo le mea paia, ona o le leaga o le fanauga a Isaraelu. Fesili, o le a le mafuaaga e fai ai le togiola mo le mea paia? Ona o le a? Ona o le leaga o le fanauga a Isaraelu. O le a le latou leaga? Ona o latou a solitulafono foi ia latou agasala uma, e faapea foi ona faia e ia mo le fale fetāfai o le faapotopotoga o lo o tumau ia te i latou i o latou leaga. Faafofoga, e i ai le mafuaaga e fai ai le a? E faamamaina, e fai ai le togiola ma faamamaina ai le mea sili ona paia ma le mea paia. Aisea? Ona o le agasala. Lona uiga, o agasala ia ta e faamagaloina i aso fai soo, o lo o faapea ona ave i totonu o le a? O le mea paia, ma tuu ai le record o a tatou agasala ina ia oo i le aso o le togiola, ona fai mai lea o le upu a le Afioga a le Atua, ina ia, ina ia faamamaina ma, ma faapaiaina. Ia manatua upu na e lua, faamamaina ma faapaiaina. O lona uiga, o le faapaiaina ma le faamamaina e o faatasi. Amen? Mea lea o lo o tupu i le aso lea, le aso o le togiola. Oti e lua, o le oti a Ieova e faamamaina ai le falefetafai, po o le taulaga o le toto o Iesu Keriso, i le aso o le togiola e faamamaina ai le falefetafai, ma faapaiaina ai le falefetafai. O le faitaulaga sili e sau mai le mea paia seia paia le a? Le mea e sili ona paia i le aso o le togiola. Ua valoia e Tanielu le perofeta le taimi e amata ai le aso o le togiola i le lagi. Se i tatou liliu i Tanielu e 8. Tanielu, alo mataupu e 8. Tanielu e 8, alo na fuaiupu e 14. Se tatou faitau fuaiupu e 13 ma le 14. A maua, faitau. Tanielu e 8, fuaiupu e 13 ma le 14. Ona ou faalogo lea, ua tautala le tasi o le au paia, ua fai ane foi se tasi o le au paia ia te ia lava na tautala, seia afea ea le faaaliga i la le tau e fai i aso faisoo, ma le agasala e faatafuna ai, ona tuuina atu lea o le malumalu atoa ma au ia solia lava. Ona faapea mai lea o ia ia te au, seia atoa afiafi ma taeao e 2300, ona faapaiaina ai lea o le malumalu. O le fesili, o le a le upu a Tanielu e faatatau i le faapaiaina o le malumalu? Faa-Peretania, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Now, fesili, o le taimi lea sa faapea ona tatalo ai Tanielu i luma o le Atua, na tatalo Tanielu ina ia faapea ona ia fia malamalama i le a? I le faaaliga lea sa avatu i le Tanielu o le mataupu e 8. I le Tanielu mataupu e 8, sa le malamalama Tanielu i le fale fetafai. Ona fesili lea, faalogo Tanielu i le fesili, o afea e uma ai ia mea? O le a le taimi e uma ai le soliina i lalo o le fale fetafai i le lagi? Faafofoga Tanielu 84, unto 2,300 days, then shall the what? Sanctuary be cleansed. Lea sa tatou suesueina i Levitiko 16. O le faamamaina o le malumalu, o le faapaiaina o le malumalu, i le faa-Samoa fai mai. Ona faapea mai lea o ia ia te au, seia atoa afiafi ma taeao e 2300, ona faapaiaina ai lea o le malumalu. Sa faapea Tanielu o le malumalu lea sa tautala i ai le agelu i i, o le malumalu lea faatafunaina ai e Nepukanesa i Ierusalema. Ona tatalo lea o Tanielu i le Tanielu o le mataupu e 9, manao Tanielu e fia malamalama i le taimi e toe a, e toe fausia ai le malumalu. A o i sa aumai ai loa e le Atua lea, le valoaga. Le valoaga lea o le 2300, le Esikielu e 4 fuaiupu e 6. Tatou liliu i le Esikielu e 4 fuaiupu e 6, o lo o mai ai le ki o aso faavaloaga. Esikielu o le mataupu e 4, alo fuaiupu e 6. Esikielu e 4 fuaiupu e 6. A maua faitau. Ia taui te oe le amio leaga o le aiga Iuta i aso e 40, ua ou faatatauina atu ia te oe o le aso ma le tausaga, o le aso ma le tausaga, e te matuā faasaga atu ai i le vagaia o Ierusalema, e te toese le ofu i ou lima, ma e vavalo i lona malaia. Fesili, o se valoaga i le taimi lea? O se valoaga le mea lea o taumafai le Atua ina ia faapea ona aoao ia Esikielu? O le valoaga, ina ia faapea ona e vavalo i lona malaia. O lona uiga, o le upu a le Atua ia Esikielu, taoto i lou itu, 40 aso, e tusa ma le a? 40 aso, tusa ma le 40 tausaga, ona e liliu lea e taoto i le isi autu fa, mo, mo, mo aso e 40. O aso ia e 40, o le, o le, o le faatusa lea o a? O tausaga e 40, ia e vavalo i lona malaia. O lona uiga, i le Esekielu e 4, a lona fuaiupu e 6 ma le 7, o lo o aumai ai e le Atua le ki o a? E tatalaina ai taimi faavaloaga. Amen? Numera 14, 34. Faafofoga i le numera 14 lona fuaiupu 34. Kenese, Esoto, Levitiko, Numera. Numera 14 lona fuaiupu e 34. Faafofoga. Afai o i ai se tatou faitau faatasi, e faatatau i le faitau o po, na ou asiasi ai i le nuu, e 40 o po. O le po e tasi, o le faatatau lea o le tausaga e tasi. E 40 tausaga lava tou te tauave ai a outou agasala, ona outou iloa ai lea, o lou foaina, la foaina o ai? O outou. O le aso e tasi e tusa ma le a? Ma le tausaga. A day for a year. O lona uiga, o le valoaga lea i le Tanielu e 8 fuaiupu 14, 2300 aso, o lo o tautala i aso po o taimi faavaloaga e 2300 a tausaga. I le 2300 tausaga, ona faamamaina ai lea o le a? O le malumalu. Amen. O le fesili, o le a le malumalu lea e faamamaina pe a uma le 2300 tausaga? O le malumalu o le lagi. Aua o le malumalu lea a Ierusalema na mu i le a? Le tia e 70. A o le valoaga lea e 2300 tausaga, e pasia le tia e a? 70. Ua le toe i ai la se malumalu i le lalolagi, ua na o le tasi loa la le malumalu o le a? O le a faamamaina ma faapaiaina, ua na o le malumalu i fea? I le lagi, malumalu moni, fefaatafai na faia e le Atua ae le o tagata. Amen? Tatou vaavaai i le tausaga e 457 Tilamo, sa amataina ai le valoaga o lo o maua i le Tanielu o le mataupu e 9. Tanielu o le mataupu e 9. Amataina o le valoaga 2300. Tanielu o le mataupu e 9. Faafofoga. I le fuaiupu e 24. I le Tanielu e 8, ua uma ona ave e le Atua le valoaga iā ai? Tanielu, ae le i malamalama Tanielu i le a? I le valoaga o le fale fetafai na, na, na faamaimai ma matapogia ai Tanielu. Suesue i Tanielu e 9, sailiili ia Tanielu i le mataupu e 9 e uiga i le fale fetafai. Ona toe auina mai lea e le Atua o le agelu mai le lagi i le Tanielu e 9, e faamalamalama le a? Le valoaga o le taimi lea sa aveina ia Tanielu i le Tanielu e 8. Faafofoga le fuaiupu e 24. Ua atofaina vaiaso e 70 i lou nuu ma lou ai paia, e faauma ai le solitulafono, ma faaiu ai agasala, e fai ai foi le togiola mo agasala, ma faaoina mai ai le amiotonu e faavavau, e faamaufailogaiina foi le faaaliga ma le valoaga, e faaauina ai foi le mea e silisili ona paia. Faafofoga le fuaiupu e 24, ua atofaina vaiaso sa e fia? I lou nuu ma lau aai paia. O le fesili, o ai le, o ai le, o ai le tautala i i mau lea? O le agelu o le Atua, Kapelielu. Fai mai le agelu ia Tanielu, ua atofaina vaiaso sa e fia? Mo ai? Mo ai? Mo lou nuu. O ai le tautala? Kapelielu. O ai le tautala i ai Kapelielu? Tanielu. O ai Tanielu? O le a le nuu o Tanielu? O ia o Israelu. O lona uiga, fai mai, mai Kapelielu, e 70 vaiaso sa faavaloaga, mai le 2300 ua tuuina atu mo ai? Mo lou nuu, ina ia faauma le latou agasala, faatumu le latou ipu, ina ia faauma e le Atua lana, lana feagaiga ma Isaraelu. Faafofoga i le amataga. Ia e iloa foi, faafofoga fuaiupu 25, se i tatou faitau faatasi. Ia e iloa foi ma e manatunatu, E afua mai le oo atu o le poloaiga ia toe faia ma ia atinae Ierusalema, e oo atu le Mesia, le Alii, e a? E fitu. Mai ia Saiona 12, toe faia le alatele ma le pa i ona po lava o le fuafuaga. Tatou auiliili le mau, ia e iloa foi ma e manatunatu, e afua mai le oo atu o le a? Poloaiga ia toe faia ma ia atinae Ierusalema, e oo atu le Mesia. Se i e vaavaai le mau, o i ai se amataga i le mau lena? A i ai se time frame, e leai se aoga o se, o, o, o se valoaga e faatatau le taimi, pe a mafai tatou te le maua le a? Le amataga o le valoaga, e moi. A tatou te le maua le amataga o le valoaga, tatou te le malamalama laia i le a? I le faaiuga. O lona uiga, o le taimi e amata i so o se taimi, ona tatou le mautinoa lea i le valoaga. So o se valoaga lava e faatatau i le taimi, e tatau ona tatou sueina po o le a le a? Amataga o le valoaga, po o le taimi. Ae silasila i le fuaiupu e 25, o lo o aumai ai le amataga o le valoaga. Faafofoga. Ia e iloa foi ma e manatunatu, e afua mai le a? Le oo atu o le poloaiga ia toe faia, ma ia atinae Ierusalema, e oo atu i le a? Mesia. O le fesili, e afua mai le a? Taimi e sau ai le poloaiga ia atinae ma toe fausia pa Ierusalema, se i paia le a? Le Mesia. E fia? Fitu vaiaso sa ma vaiaso sa e 62. Fitu vaiaso sa ma vaiaso sa e fia? Se i faaopoopo la vaiaso sa na, e fia vaiaso sa? E 69. O lau fesili, e fia vaiaso sa na ave mo Israel? E 70 vaiaso sa na ave mo ai? O le amataga o le taimi o le valoaga, o le taimi lea sa ave ai lea, le poloaiga, ia toe atinae ma fausia ia pa Ierusalema. Ae suesue le tala faasolopito o le lalolagi, o le taimi lea sa i ai le poloaiga lea, o le tausaga e a? E 457 tilamo. I le 457 tilamo, sa sau ai le poloaiga ai. Faaumaina ai le poloaiga ai. Le na amata e Kuresa, faaauau e Tariu, faauma e ai Aritaseta. Faauma e Aritaseta i le 457 tilamo, e tusa ma Tulafono o Metai ma Persia, e le suia. A le uma e faaumaina. Amen? Na faaumaina e Aritaseta i le 457 tilamo, lea sa faaumaina ai lea, le poloaiga lea, ma amata ai loa lea, le valoaga. Lona uiga, na amata la le valoaga lea, 2300, i le a? 457 tilamo. A fai mai le upu a le Afioga a le Atua, e afua mai i le o atu o le poloaiga ia toe faia ma ia atinae Ierusalema, e oo atu i le a? E oo atu le Mesia, e fia? E fia? Fitu vaiaso sa ma vaiaso sa e fia? E 62. Faaopoopo le fitu agai le 62 ona maua lea e fia vaiaso sa? 69. Ae fia vaiaso sa na ave ia Israelu? 70. Lona uiga, e 70 vaiaso sa na ave mo Iutaia. Ae 69 vaiaso sa mai le amataga o le valoaga se i paia ai le Mesia. Faafofoga le mau e maua mai le Tusi Paia, e afua mai e oo atu le poloaiga ina ia faia ma ia atinae Ierusalema, o le 457 lea, e oo atu i le Mesia, le Alii, e fitu vaiaso sa ma vaiaso sa e 62, e toe faia ai alatele ma le pa i ona po lava o le puapuaga. I le taimi lea, ma le 457 tilamo, le fitu vaiaso sa ma vaiaso sa e 62, sa taumafai ai ai, i le amataga o lea taimi, sa taumafai ai ai Esera ma ai ma Neemia ina ia toe a? Ina ia toe fausia pa o Ierusalema. Ae faitau le tusi o Neemia, le tusi Esera, sa fau le lima e tasi ae tau le isi lima. Aisea? Sa osofai e nuu ia sa autafa o Ierusalema, sa taumafai latou e taofi le fauina o le a? O le pa o le malumalu, o le pa o Ierusalema. O taimi faigata ia. Ae mai le 457 tilamo, se i paia le TA e 27, e 7 vaiaso ma vaiaso e 62, ona maua lea o vaiaso e fia? E 69. E fia la vaiaso ia e totoe? Toe tasi le vaiaso. Suesue lelei lava i Luka 2 ma Luka 3. Luka 2 sa faapea ona na sau ai le poloaiga a Kuresa, a Kaisara, Augustus Caesar, ina ia tax le lalolagi. I le Luka o le mataupu e 3, o le tausaga lona 15 o le puleaga a Tiberio, Tiberius Caesar, le tausaga lona 15 o lona nofoaiga, sa papatiso ai Iesu. Ae suesue le tala faasolopito o le lalolagi, o le TA e 12, na amata ai le puleaga a Tiberio po o Tiberius Caesar. Lona uiga, o le TA e 12 na amata ai lana puleaga, e tusa ma le mau o le Afioga a le Atua i Luka lona mataupu e 3, fuaiupu 1 ma le 2, o lona tausaga lona 15, papatiso ai loa Iesu. Ae sue la i le taimi lena, mai le 12 seia paia 15 tausaga o le puleaga a Tiberio po o Tiberius Caesar, o le taimi na papatiso ai Iesu, o le TA e fia? TA e 27. Lona uiga, mai le 457 T.M. seia paia le TA e 27, o i la lea sa papatiso ai loa le Mesia. Ae vaavaai lelei lava i le faitauina o tausaga mai le 457 seia paia le 27 T.M., le TA, e fia tausaga? E fia vaiaso? E 69 lelei lava vaiaso. O le sao o le valoaga. Amen? Toe tasi la ia lea. Toe tasi le vaiaso. Vaiaso faavaloaga. Pe 7 aso. Aso tausaga, aso tausaga. Pe 7 tausaga. Baptiso Iesu i le TA e 27. Toe 7 tausaga ona uma ai lea o lea. O vaiaso e 70 ia sa ave mo Iutaia. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua fuaiupu 24. Ua atofaina vaiaso e 70 i lau nuu ma lau ai paia, e faauma ai Tulafono, ma faaiu ai agasala, e fai ai foi le togiola mo agasala. E maliu ai Iesu i totonu o TA ia, o vaiaso ia e 70. Ma faaoina mai le amiotonu e faavavau, e faamau failaugaina foi le faaaliga ma le valoaga, e faaauina ai foi le mea e silisili ona paia. Mea uma ia e tupu i le taimi lea, o le faaauina o le mea silisili ona paia, ina ua maliu Iesu, toe foi i le lagi. Fai mai Iesu ia Mareta, aua te a? Aua te pai mai ia te au, se ou alu i lou Tama. O le mafuaaga e sa ona pai mai ai Mareta, leaga e le i oo Iesu i luma o le Tama i le lagi, ina ia fofola lana, ina ia fofola lana, lona togiola, lona toto, ina ia ave lona toto o le sauniga faataitai, se vaai pe talia e le Tama lana, lana taulaga. Ona toe foi mai lea o Iesu i le lagi. Lona uiga, ina ua maliu Iesu, na alu Iesu sao ai i le mea sili ona paia. Foi mai Iesu i aso e 40 ia sa ia i ai i le lalolagi, ona toe foi lea o Iesu i le lagi, alu loa i totonu o le mea, i le mea paia. Maua mai? Ae silasila Esoto, tusi Esoto, i ona po ua mavae, ina ua uma ona faia e Mose lea fale fetāfai, sa sa ona alu se isi i totonu, seia aumai le toto e a? E faasausau ma amataina ai pei o se, afai o se tatou hall lea ua uma ona fau, o le a le mea muamua e fai pe a uma ona fau? Faaulufale, e moi. E faapena foi le mea na fai i ona po ua mavae, a o le i faaaogaina le falefetafai, sa faaulufaleina le falefetafai i le a? I le toto o le tamai mamoe. O le mea lena na fai e Iesu, ina ua uma ona ia maliu, sa afio Iesu i le mea sili ona paia, ma ia faaulufale lea, le falefetafai i le lagi, o le a amata sauniga o le falefetafai. Toe foi mai lea i lalo, uma ona toe alu atu lea i luga, alu loa i le mea, i le mea paia, ua amata le faasolosologa sauniga o le falefetafai i le lagi. Amen. Faafofoga le fuaiupu e 26. A mavae vaiaso sa e 62, ona fasiotia ai lea o ai? O le Mesia. Manatua, 7 vaiaso sa ma vaiaso sa e fia? E 62. E maua le atofaina o vaiaso e 69. Ae faafofoga i le upu a le Afioga a le Atua. A mavae loa vaiaso e 62, ona a lea? Ona fasiotia ai lea o le Mesia. O lona uiga, o se taimi o le Mesia e maliu ai le Mesia, o se taimi i tua atu o le a? O le TA e fia? 27. Manatua, a tatou faitau le Tusi Paia i le tatou suesuega, o lo o tatou faaaogaina le Tusi Paia e fai ma map. Amen? O le map. O lo o aumai le tatou information mai fea? Mai le Tusi Paia. O lo o tatou follow la i le valoaga mai fea? Mai le Tusi Paia. Amen? Faafofoga Fuaiupu 26. A mavae vaiaso 62, ona fasiotia ai lea o le Mesia. O lona uiga, e uma loa ona ona papatiso Iesu Keriso, o se taimi i tua i luma mai, e a? E fasiotia ai le Mesia, faafofoga i le mau. Ae leai se mea ia te ia. O le nuu o le Alii o le a maliu mai, latou te faaumatia le ai ma le malumalu, o lona iuga foi ua se tafega lea, ua tuu le pule faatafunaina e oo i le iuga o le taua, o lo o tautala ia Tito, i le TA 70, faafofoga le fuaiupu e 27. Na te faatumauina foi le feagaiga i tagata e toatele i le vaiaso e fia? Na te faataunuuina, o faatumauina. O ai la o lo o tautala i ai le mau lea? O lo o tautala i le Mesia. E le o tautala le mau lea ia Tito. O lo o tautala i le Mesia. O ia na te faatumauina lea, le feagaiga i tagata e toatele i le vaiaso e tasi. O lona uiga, i vaiaso e 70 ia sa ave ia Iutaia, e tasi le vaiaso lea sa toe, e moi. 7 faaopoopo i le 6, 2, 6, 9. Toe tasi le vaiaso o lo o toe. Fai mai lea i le upu a le Afioga a le Atua, e uma loa ia vaiaso e 62, ona a lea? Faatumauina loa e Iesu le feagaiga, ma maliu Iesu i se taimi lea, e faafofoga Fuaiupu e 26. Fuaiupu 27. Na te faatumauina foi le feagaiga i tagata e toatele i le vaiaso a? O le a? O le vaeluaga le mu foi le vaiaso na te a? Faagata ai le taulaga atoa ma mea foaina fuaina, e i ai foi i le itu o le malumalu, mea inusia e faatafunaina ai, seia oo i luga o le mea ua tuupule i ai, ma ua faaoo i le na te faatafunaina. Faafofoga. Everyone following so far? You sure? You awake? Wakey, wakey. Amen? Aua le pole, e le misia lava le mea taumafa. Ou te iloa ua uma ona saunia e Lions Vale se mea taumafa e faamalieina ai ia le tatou ekalesia i lenei Sapati. Amen? Ia, faafofoga. Na te faatumauina foi le feagaiga i tagata e toatele i le vaiaso sa e tasi. O le vaeluaga le mu foi o le vaiaso sa, na te a? Faagata ai le taulaga. Lona uiga, o ogatotonu. O le a le uiga o lena mea o le taua o le vaeluaga le mu? O le ogatotonu o le a? O le vaiaso mulimuli e a? E faauma ai e Iesu taulaga. Lona uiga, o i e maliu loa Iesu i ogatotonu. O le TA e 31, ogatotonu o le vaiaso sa, e maliu loa Iesu, mavae loa ia taulaga ia sa fai faatusa agai ia Iesu. Tamai mamoe, o le oti, o le povi, o le a, faauma Iesu i le TA e 31. Ae manatua, e toe 3.5 tausaga uma loa ia, tausaga ia sa ave mo ai? Mo Isaraelu. O le a le mea na tupu i le tausaga TA 34? Sa fasiotia ai loa Setefano, mai loa lea i le galuega le mataupu e 8, ona tatala loa lea o le ave o le feau i fea? I nuu ese. Mai le upu a le Afioga a le Atua, o le vaega lea o le valoaga e faatumauina ai le valoaga atoa. Amen? Afai e sao mai i se i paia le TA 34, o lona uiga, o le 2300 e sao seia oo lea le faaiuga. Amen? Maliu Iesu, TA 31, TA 34, tetee le Malo o Israelu, Iutaia, i le feau na aveina e Setefano, fasiotia, sauaina ia Setefano, ona uma ai loa lea o le taimi o Iutaia, ae tatala loa ia i nuu ese. Ona toe ai lea o tausaga e 1810. E aumai laia i tatou i le valoaga se i paia le a le tausaga? Le 1844. Fai mai loa laia o Tanielu, unto 2,300 days, then shall the what? The sanctuary be cleansed. Which sanctuary? O le lagi, o lona uiga, ona amata ai lea ona faapaiaina ma faamamaina lea, le malumalu i le lagi. Amen? E pei o sauniga faatusa i ona po ua mavae i le fale fetāfa'i i le taimi o Iutaia, maliu Iesu alu, fai ma faitaulaga i le lagi. I tausaga ia mai le taimi o Iesu Keriso, TA 34, seia paia le 1844, sa i ai Iesu i totonu i fea? O le mea paia, sa fai ai taulaga ma togiola o agasala i aso faisoo. Ina ua oo loa ia i le tausaga e 1844, fai mai lea i le upu a le Afioga a le Atua, o le aso lea, na ulufale ai loa le faitaulaga sili i totonu o le a? I le mea sili ona paia, ua amata loa Iesu mai le 1844 ona faamama lea malumalu o lo o i ai records o agasala. Amen? Amataina ona sola esea agasala i le 1844, Galuega 3 fuaiupu 19, se tatou faitau faatasi. O lenei, ina salamoia outou ma outou liliu, ina ia soloi esea a outou agasala, ina ia oo mai ai o tausaga e filemu ai mai luma o le Alii. Ina salamoia outou ma outou liliu, ina ia soloi esea a outou agasala. E le o fai mai le upu a le Afioga a le Atua, salamo ma toe fai. Mai le upu a le Afioga a le Atua, salamo ma liliu. A tatou malamalama, a malamalama le Ekalesia o le remnant, o e o totoe. A malamalama i tatou i le feau na tuuina mai e le Atua faapitoa mo i tatou, ona tatou malamalama lea, o le aso 1844, seia paia le taimi o le iuga, ua amata lea ona faamamaina ia agasala i le malumalu o le lagi. O lona uiga, e tatau ona taofi lea le agasala. Aisea? Afai e agasalasala pea, lona uiga, o lo o manaomia pea e tatou lea. O lo o manaomia pea e tatou Iesu ea e maliu. Ae o le a alu ese Iesu ma fea? Ma le mea sili ona paia. E alu ese loa Iesu ma le mea sili ona paia, a o i ai pea record o le agasala i totonu o le mea sili ona paia, e leai se isi o tatou e sao. Amen? Mafuaaga lea e taua ai lea, le feau lea o le manumalo i le agasala. Victory over sin. Leaga o le taimi lenei, ua amata ona faamama e Iesu ia records. E amata mai ia Atamu, seia faasolo mai lava i le taimi o Iesu, seia paia le taimi o tausaga o le pogisa, e pai loa le 1844, ona faasolo atu lava laia lea, seia paia le taimi o e ola. Ae malamalama lelei aoaoga a le Tusi Paia, e pai loa le, e pai loa le nila o le faamasinoga a le Atua i e ola, faamamalu loa le Aso Sa. Ona worldwide ai laia lea, o le a oti loa le tagata pe ola. E pai loa le nila i e ola, faamamalu loa le Aso Sa. E faamamalu loa le Aso Sa, ona lua loa lea o vaega. Pe ola pe oti, o le a faamama loa e le Atua ia igoa o tagata o le a oti mo Iesu. A o e ola ma filifili i le Aso Sa, e le faamamaina. E le i oo la i le a? Faamasinoga o e ola. Amen? Amataina le suesuega mai ia Atamu, se faasolo mai ia te i tatou faafofoga i le 1 Peteru e 4 o le fuaiupu 17. Aua o ona po nei e amataina ai le faamasinoga i le a? I le aiga o le Atua. E amata i le aiga o le Atua. A suesue le agaga valoaga, e le faamasinoina e le Atua se tagata e le i taliaina Iesu. O lona uiga, e i ai tagata i le lalolagi sa maua le avanoa e faalogo i le upu moni, ae sa latou tetee. E le faamasinoina, e le suesueina e le Atua i le lagi ia record o tagata lena, leaga e leai se record o i totonu o le a? O le malumalu. Na o i latou sa latou talia Iesu, sa latou fai mai, ua ou talia le Alii Faaola, pe backslide pe leai, o i latou ia o lo o i ai records i fea? I totonu o le malumalu, ua na o i latou e a? E faamasinoina, e suesueina ma faamamaina. A o le rest, e toe tu mai i le toe tu faalua. E mau mai. Mafuaaga le e taua ai le mea lea e tau o le confession. Po o le a pe 50 au agasala i le aso, fesili tau i le Atua. Leaga a e le taua lau agasala i le Atua, ua le maua lau avanoa e tuu ai lau agasala i totonu o le falefetafai, ona le maua lea o le avanoa e fulueseina ai. A le fulueseina ia au agasala i totonu o le falefetafai, ae le i tautauina i luma o le Atua, e te oti i lau agasala. Maua mai? Amen. E taua la le tautau, confess, ia ma le le toe faia. Amen. Le aoga a le Afioga a le Atua, faamamaina o le malumalu o le Faamasinoga Suesue lea. Faamasinoga Suesue, i so o se faamasinoga lava, e a? So o se faamasinoga lava e a? E, i ai, e, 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 e faasalaina a o le i suesueina. Hmm? E muamua suesueina ona a lea? Ona faasalaina lea. E le faasalaina e le Atua se tagata, a o le ia. A o le i suesueina, a o le i vaavaai le lalolagi, a, i, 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 i le Malo o le Atua. Pe sao lea, le faamasinoga a le Atua pe leai. E uma loa le faamasinoga suesue, sau loa le faamasinoga. First the investigation, then execution. Faasalaga. Maua mai. E uma loa la le galuega a le Atua Iesu Keriso i le mea sili ona paia i le lagi, lea sa amata i le 1844. E uma loa ona suesue a Atamu lana fanau, Aperamo, i latou uma lava se i paia mai le 1844, faasolo loa i e ua ola. E oo loa i le taimi o e ua ola, ola pe oti mo Iesu, uma loa le avanoa, sau loa la ia le faamasinoga o le taui. Amen? Uma le avanoa mo le lalolagi. Faamaonia mai le faasologa o Ekalesia ma le Ekalesia mulimuli. O le taimi o Ekalesia o Lautikaia, sa amata mai le 18, 1844. I ai le Ekalesia o Efeso, Semurana, Perakamo, Tuatira, Sarataisa, Filatelefaia. Se paia le 1844, amata le Ekalesia o Lautikaia. Le Ekalesia o Lautikaia, o le tauina, o le judging of the people, po ua i lalo i le a? I le faamasinoga. Amen? Le gata i lea, faamaonia mai le feau mulimuli o le paneta. Feau a agelo e toatolu. Faaaliga 14 fuaiupu e 6. Pe atu ma le leotele ia outou matau i le Atua ma avatu ia te ia le viiga aua ua oo mai le ituaso o le faamasinoga. Feau o lo o tatou faalogologo i ai i lenei Sapati, feau o le falefetafai. O lau fesili la ia te oe, e mafai e se mau e tasi ona e prove ina le aoaoga lea o le faamasinoga? E le mafai se mau se tasi. E moi. E tatou te o i tua ina ia tala mai le talaaga o le a? O le fale fetafai, ina ia tatou malamalama i ona sauniga, malamalama i le faamasinoga i ona po mavae. E faapena foi le health message. Amen. Ave o le viiga, o e le o i ai totonu i ina. A e tala loa le talaaga o puipui o le health message, ona e maua lea, 1844, na amataina, na sui ai loa. Amen? Ua oo mai le ituaso o lona faamasinoga. Ua laututu taitoatasi tatou, o i latou e ua oti, e i ai le tatou taimi i luma o le faamasinoga a le Atua. O Iesu Keriso, o ia o le a? O ia o le tatou faaola. O ia o le tatou a? Tatou puluvaga. Amen. Viia le Atua mo Iesu. ua na o Iesu e faaolaina ai. O Iesu o le tatou a, tatou faamoemoe. Viia le Atua. Ana leai Iesu, e a? E leai se faamoemoe o i tatou. O le ata o le tamai mamoe a le Atua, sa faapea ona faasiotia, panafasia, ona o a tatou agasala. O Iesu o le a? O le tatou loia. And if anyone sins, we have an advocate, lawyer, with the Father, Jesus Christ the righteous. O lo o i ai lo tatou a puluvaga. O lo o i ai lo tatou loia. Le gata i lea, o Iesu lo tatou a, lo tatou faamasino. For the Father judges no man, but has committed all judgment to the Son. O le sili la mo oe ma au i lenei itula. E i ai se isi e sili atu i lo Iesu e handle ina lo tatou case. O ia sa tuuina atu lona soifua ina ia maliu mo oe ma au. O ia o le a fai mo la tatou loia ina ia taumafai e free tatou, ina ia faaola i tatou, aua ia saoloto i tatou, ae aua ne i tatou oti. O ia foi o le a faia le a? Faamasinoga. Oka se matagofie o le talalelei e faavavau. O ia sa maliu, o ia e fai ma loia, e tu mo tatou case. O ia foi e faia le a? Le faamasinoga. Matagofie. Ua na o Iesu e faaolaina ai. Viia le Atua. Iesu, tala faasolopito le lalolagi, tutusa ma le Atua. Fai o ia ma tagata. Fai o ia ma faitaulaga le lagi. Faitaulaga le mea sili ona paia, mea paia. Falefetafaai na faia e le Atua e le o tagata. E toe foi mai e aumai le a? E aumai lo tatou taui, lo tatou faaolataga. Viia le Atua. A uma loa ona soi lauesea agasala mai le falefetafaai, ona a lea, tatou liu i le Galuega e 3 lona fuaiupu e 20. Galuega lona mataupu e 3. Galuega e 3 lona fuaiupu e 20 ma le 21. A maua faitau. Ina ia auina mai foi e ia le na muaʻi talaina ia te outou, o Iesu Keriso lea, e tatau ona nofo o ia i le lagi, seia oo i tausaga e toe fuata'i ai mea uma lava. Ua fetalaia mai e le Atua i fofoga o ana perofeta paia uma lava, talu mai, e tatau ona nofo o ia i le lagi seia oo i tausaga e a? E toe fuata'i ai mea uma lava. O lona uiga, o lona uiga o le upu lea e fai mai e toe fuata'i mea uma lava, o le a toe foi i tatou i le a? Mea sa sau mai le amataga. Lona uiga, i le amataga, sa i ai le Sapati. I le amataga, tasi lava le a? E le tele ni ava i le tagata. Toe faafoi. O le amataga, o le a? Original diet. E nofonofo la Iesu i le lagi, seia oo i le taimi o le toe fuataina, o le a toe faafoi e le Atua le lalolagi i le amataga. Foi mai loa Iesu. Amen? Ai maua mai. O le 1844 la se i paia le taimi e afio mai ai Iesu, o tausaga ia o le toe a? O le toe fuataina. Amen? Mea na e tāua ai the health message. Amen? Toe faafoi tatou e le Atua. Ona afio mai ai lea o ai? O Iesu. Viia le Atua mo lenei faamoemoe e tāua. O le faamoemoe sa faatumauina Iesu i Kalvario. O ai e fia talia le tatou feau i lenei Sapati? Viia le Atua. Viia le Atua mo le talalelei e faavavau. Tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou o atu i ou luma i lenei itula o lou Sapati. Faafetai Tama i le aumai, aumai ia te i matou le malamalamaaga o le falefetafa'i moni ma lau galuega o lo o faia i le lagi. Faamolemole Tama ia fesoasoani mai ia te i matou. Faafetai o Iesu lo matou Faaola, o Iesu lo matou puluvaga, o Ia foi lo matou Faamasino Sili. Faafetai ua e faia mea uma lava i lou malosi. Ua le tuuina se mea e tasi ina ia faapea ona faaolaina lau fanau. Faamolemole Tama faamagalo ia matou agasala. Faamolemole ia fesoasoani ia te i matou i la matou laasaga ia mulimuli ia te oe. I lenei itula seia oo i le iuga o le Sapati, ma oo i le faavavau faavavau lava. Amene.